وعلى آله وصحبه أجمعين. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama dan utama sekali kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah dapat kita meneruskan pengajian dalam kitab Umdatus Salik karangan Al-Imam Ibn Naqib Al-Masri, dan kita telah sampai pada bab zakat dan kita telah membicarakan zakat unta dan juga zakat lembu pada pengajian kita ini yang lepas. Maka insya-Allah taala pada hari ini kita akan meneruskan daripada mana kita berhenti, iaitu kita akan membicarakan tentang zakat ni bagi jenis binatang ternakan yang ketiga, iaitu kambing. Sebelum ini kita membicarakannya, maka berkenaan dengan zakat lembu ya, pada minggu yang lepas, maka zakat lembu ini merupakan zakat yang paling mudah sekali dalam binatang ternakan. Yakni bagi 30 yakni lembu, diwajibkan kita mengeluarkan satu ekor lembu yang umurnya 1 tahun. Manakala bagi 40 ekor lembu, maka kita mengeluarkan seekor yakni lembu umurnya 2 tahun. Dan selepas itu bagi tiap-tiap 30 kita mengeluarkan satu ekor lembu yang umurnya 1 tahun. Bagi tiap-tiap 40 kita mengeluarkan satu ekor lembu umurnya 2 tahun. Jadi begitu kita kira, kalau sekiranya dia sudah sampai kepada 120 yakni misalan, maka kita ada pilihan sama ada kita nak mengeluarkan 4 ekor lembu yang umurnya 1 tahun ataupun 3 ekor lembu yang umurnya 2 tahun. Jadi bagi tiap-tiap 31 ekor lembu 1 tahun, bagi tiap-tiap 40 1 ekor lembu umurnya 2 tahun. Jadi ini adalah sikit lebih kurang apa yang dimaksudkan dengan zakat ini lembu. Jadi lembu yang paling mudah sekali. Sekarang insya-Allah ini kita akan membicarakan tentang zakatul ghanam seperti mana penulis ini mengatakan. Jadi sekali lagi, bagi zakat ini bagi binatang ternakan, kita ada haul dengan nisab ya. Kita ada haul dengan nisab. Jadi bagi tiap-tiap jenis binatang ini ada nisab ini yang berbeza. Wa awwalu nisabil ghanam arba'un, nisab ini yang paling minimum bagi kambing adalah 40 ekor kambing. Ini maksudnya kalau sekiranya seseorang itu memiliki kambing kurang daripada 40 ekor, tidak ada zakat ke atasnya. Yang minimum adalah 40 ekor kambing. Kalau dia memiliki 40 ekor kambing, fatajibu fiha syatun jaza'atu dha'nin. Kalau dia memiliki 40, maka diwajibkan dia mengeluarkan satu ekor kambing. Maka kambing ini seperti mana kita mengatakan, dia ada dua jenis. Satu adalah dha'an, satu adalah ma'iz. Dha'an ini dia adalah kambing biri-biri kalau dalam bahasa kita, manakala ma'iz adalah kambing hutan. Kalau kita mengeluarkan kambing biri-biri, maka cukup 1 tahun. Cukup 1 tahun kita mengeluarkan kambing biri-biri. Tapi kalau sekiranya kambing kampung, maka kita mengeluarkan yang umurnya telah sampai kepada 2 tahun. Ini yang penulis ini mengatakan ada pilihan, sama ada kita mengeluarkan satu ekor kambing biri-biri ataupun satu ekor kambing kampung. Wa fi mi'atin wa ihda wa ishrina syatani, daripada 40 sehingga 121. Jadi di antara apa kita mengatakan 40 sampai 100 ini 21 yang ini tidak ada. Kesemuanya yang ini kita mengeluarkan satu yang ini ekor kambing sebagai zakat. Yang ini seperti 60, ada orang ada 60 ekor kambing, dia mengeluarkan satu ekor kambing dan sebagainya. Tapi kalau dia sudah sampai yang ini kepada 121, maka dia mengeluarkan 2 ekor kambing. Ini adalah nisab ini yang kedua. Jadi pertama sekali adalah 40 ekor, yang kedua adalah 121, yang ketiga adalah 201. Maka bila kambingnya telah sampai 201, maka dia mengeluarkan 3 ekor kambing. Dia mengeluarkan 3 ekor kambing. Wa fi 400, dia kalau dalam selepas itu yakni wa fi mi'atain wa wahidah salatu syiyah. Afwan ya. Yani 200 ini 1 ekor, dia mengeluarkan 3 ekor kambing. Wa fi 400 arba'u syiyah. Selepas itu 400. Daripada 201 dia mengeluarkan 3 ekor kambing. Selepas itu yakni bila dia sampai yakni kepada 400 yakni ekor kambing, maka dia mengeluarkan 4 ekor kambing. Dan selepas itu bagi tiap-tiap 100 kambing, dia mengeluarkan 1 kambing. Ini misalan kalau dia ada 500 kambing, maka dia mengeluarkan 5 kambing. Dia ada 600 kambing, dia mengeluarkan 6 kambing. Jadi bagi tiap-tiap 100, dia mengeluarkan 1 ekor
satu ekor kambing. Jadi ini adalah sikit lebih kurang ini apa yang dimaksudkan ini dengan zakat kambing. Jadi sekali lagi kita ulang. Pertama sekali nisab dia adalah 40 hingga ke 100 ini 21. Maka diwajibkan dia mengeluarkan satu ekor kambing. Selepas itu 121 sampai 200 dia mengeluarkan 2 ekor kambing. 201 sampai 399 sebab dia sampai 400 kan. Maka kita mengeluarkan 3 ekor kambing. 400 ekor kambing kita mengeluarkan 4 ekor kambing. Selepas itu bagi tiap-tiap 100 kita mengeluarkan satu ekor kambing. Dan penulis ini mengatakan wahadhil awqas allati baina nusubi afwan la syai'a fiha. Kita ada apa yang dikenali ini sebagai awqas. Jadi penulis ini mengatakan di sini awqas dia adalah jamak bagi waqs. Waqs ini dia adalah bilangan yang kambing yang di antara nisab. Bilangan kambing di antara nisab. Sebagai misal, tadi kita mengatakan misalan satu orang ini apabila dia ada 121 ekor kambing, dia mengeluarkan 2 ekor kambing. Bagaimana kalau dia ada 60 ekor kambing ataupun 80 ekor kambing ataupun 90 ekor kambing, dia tetap mengeluarkan 1 ekor kambing. Bagaimana ini dengan 50 ekor kambing yang lebih? Yani sebab 40 ekor, kalau dia ada 90 ekor kambing misalan ataupun dia ada 100 ekor kambing, maka 40 ekor kambing dia mengeluarkan 1. Tetapi bagaimana ini dengan 60 ini yang lain? Maka ini kita mengatakan waqs, iaitu jumlah kambing di antara nisab, maka tidak diwajibkan zakat sehingga dia sampai kepada nisab ini yang seterusnya. Jadi jumlah kambing di antara nisab tidak ada zakat di dalamnya. Ini yang penulis ini mengatakan wahadil awqas allati bainan nusubi afwan, dimaafkan, la syai'a fiha wa ma nutija minan nisabi fi asna'il haul. Sekarang ini dia membicarakan ini tentang apa yang dimaksudkan dengan nataj ataupun nitaj, iaitu kalau sekiranya binatang itu beranak dalam semasa haul. Yakni misalan dia ada misalan 40 ekor kambing ini misalan. Dan selepas itu 40 ekor kambing ini dia beranak misalan. Dia beranak yang ini misalan sampai yang ini kepada 122 ekor kambing. Pada akhir haul dia sampai yang ini kepada 122. Kita tahu yang ini 40 ini dalam haul. Yang ini bila permulaan ini haul ini dia ada 40 kambing. Tetapi akhir haul dia ada 122. Ini misal. Dia ada 122. Bagaimana dia ada 122? Sebab ini semua anak-anak kambing yang dilahirkan semasa haul. Adakah kita mengambil iktibar anak-anak kambing ini yang lahirnya dalam haul yang kita mewajibkan kita mengeluarkan zakat, ataupun kita hanya mengeluarkan zakat ini bagi ibu bapa mereka sahaja yang jumlah ni yang 40 misalan ataupun 50 ataupun 60? Maka di sini dalam bab zakat ini binatang ini harus kita faham, kita mewajibkan ini zakat termasuk nataj, iaitu kita mengambil iktibar anak-anak kambing juga. Jadi misalan kalau kita ada 100 kambing misalan, 100 kambing, apa yang wajib 1 kambing. Tetapi pada akhir haul kita ada 130 kambing. Daripada 100 kambing ini lahir 30 kambing, anak kambing. Jadi berapa zakat yang diwajibkan? Maka kita masukkan nataj sekali, 30 kita campur 100, kita dapat 130. Maka diwajibkan kita mengeluarkan 2 ekor kambing ini sebagai zakat. Ini bukan 1 ekor. Jadi kita mengambil iktibar anak-anak kambing walaupun mereka tak sampai 1 haul, sebab mereka baru dilahirkan. Lagi satu misal, satu orang ada 120 kambing. Dia ada 120 kambing. Satu hari ini sebelum haul, tamat ini haul, salah satu daripada kambingnya melahirkan. Maka dia dapat 121 ekor kambing. Jadi apabila kena kepada hari haul, dia ada 121 ekor kambing. Maka diwajibkan dia mengeluarkan 2 ekor kambing. Ini bukan 1 ekor kambing, walaupun dalam masa 1 hari yang dilahirkan ini satu anak kambing. Jadi ini yang penulis ini mengatakan di sini berkenaan dengan zakatun nataj, ya. Nataj ini adalah anak-anak kambing. Sama juga dengan unta, sama juga dengan lembu, yang ini hukumnya sama. Kita mengambil iktibar anak-anak mereka walaupun mereka lahir pada dalam haul. Jadi dia mengatakan di sini, wa ma nutija minan nisabi fi asna'il hauli yuzakka li hauli aslihi. Jadi kita combine jumlah anak-anak kambing kepada asal. Asal yakni jumlah yang binatang yang bermulanya haul.
Wa in lam yamdi alaihi haul, walaupun yang ini tidak berlalu 1 tahun, seperti mana tadi misal kita mengatakan walaupun 1 hari, walaupun 2 hari. Sawa'un baqiyatil ummahat aw matat kulluha, sama ada ibu-ibunya masih hidup ataupun mereka semua sudah meninggal. Sebagai misal, satu orang dia ada 40 ekor kambing misalnya. Dia ada 40 ekor kambing pada awal haul. Selepas itu 40 ekor kambing melahirkan 40 ekor kambing. 40 ekor kambing. Selepas itu lahirnya 40 ekor kambing. Jadi dalam pertengahan haul kita ada 40 ekor kambing asli, yang asalnya ni, dan selepas itu dilahirkan 40 ekor kambing. Apabila nak sampai kepada haul, 40 ekor kambing yang asal itu meninggal, mati semua. Jadi yang baki adalah 40 ekor anak kambing. Adakah diwajibkan kita mengeluarkan zakat bagi nataj, sedangkan asal yang sudah mati kesemuanya? Diwajibkan. Ini yang penulis ini mengatakan, walaupun ummahat, yani ummahat adalah ibu-ibu mereka yang melahirkan kambing ini, semua yang ini mati, tetapi yang nataj ini masih ada lagi, maka diwajibkan kita mengeluarkan. Jadi sama ada mereka masih hidup ataupun mereka sudah mati, diwajibkan kita menyatukan jumlah mereka dan diwajibkan kita mengeluarkan zakat bagi jumlah ini yang kesemuanya. Falau malaka arba'ina syatan. Jadi dia memberikan misal, ya. Ini adalah misal sekali lebih kurang apa tadi saya membicarakan. Satu orang memiliki 40 kambing. Fawaladat qabla tamamil haul bisyahrin arba'ina. Jadi 1 bulan sebelum habis haul, 40 ekor kambing tadi melahirkan 40 anak. Wa matatil ummahat, dan 40 yang asal semua mati. Lazimahu syatun lin nataj, maka diwajibkan dia mengeluarkan 1 ekor kambing bagi nataj, iaitu anak-anak kambing yang dilahirkan semasa haul, walaupun ibu bapa mereka semua sudah tidak ada lagi. Jadi ini adalah misal kita mengatakan diwajibkan kita mengeluarkan zakat walaupun umur mereka tak sampai 1 tahun, sebab mereka dilahirkan dalam pertengahan haul. Selepas itu penulis ini mengatakan kaifiyatu ikhrajiz zakat minal mawashi, bagaimana kita nak mengeluarkan zakat ternakan. Apakah yang ini hukum ahkam yang bersangkut ini dengannya. Maka penulis ini mengatakan fa in kanat mashiyatuhu miradan, kalau sekiranya satu orang ini dia ada binatang ternakan, kesemuanya sakit, kesemua binatangnya sakit, akhadha minha maridatan mutawassitatan, maka kita mengeluarkan binatang ternakan sebagai zakat daripada binatang ternakannya yang kesemuanya sakit, kita mengeluarkan yang tak terlalu sakit, mutawassitah. Jadi kita lihat yang ni binatang ni, misalan yang ni dia ada 40 ekor kambing. Dia ada 40 ekor kambing, kesemuanya sakit. Ada yang sakit kuat, ada yang sakit kurang. Kita mengambil pertengahan, yang tidak terlalu sakit kuat dan tidak terlalu sakit yang kurang. Ini adalah misal yang pertama. Au sihahan, kalau semuanya sihat, akhadha minha sahihatan, maka dia mengeluarkan yang sihat. Au yang misal yang ketiga, au ba'duha sihahan wa ba'duha miradan, sebahagian daripada kambingnya misalan sihat, sebahagian daripada kambingnya sakit, maka apa dia buat? Akhadha sahihatan bil qisti, maka dia mengeluarkan yang sihat tetapi dengan qist. Apa yang dimaksudkan dengan qist ini di sini? Yang qist ini dia balik ini kepada pertengahan. Bagaimana yang ini dia balik ini kepada pertengahan? Sekarang dia memberikan misal macam mana kita nak mengeluarkan kambing yang ini pertengahan dalam keadaan ini. Sebab dia ada sebahagian daripada kambingnya sihat, sebahagian daripada kambingnya tak sihat, maka dia mengeluarkan yang sihat yang pertengahan. Macam mana yang sihat yang pertengahan? Dia memberikan misal, fa idza malaka arba'in, misalan satu orang ini memiliki 40 kambing, nisfuha sihah, 20 kambing sihat, 20 kambing tidak sihat. Qulna walau kanat kulluha sihahan kam tusawi wahidatan minha. Jadi sekarang kita menanyakan soal, kalau sekiranya kambingnya semua 40 semua sihat, satu kambing berapa harganya? Fa idza qila arba'u darahim masalan, kalau dikatakan misalan tiap-tiap kambing 4 dirham. Tiap-tiap kambing 4 dirham. Ini kalau sekiranya semua kambing sihat, tiap-tiap yang ini daripada kambing 4 dirham. Kalau dia jual ini semua 40 kambing ini, bagi tiap-tiap kambing 4 dirham ini misalnya. Qulna walau kanat kulluha miradan kam tusawi wahida minha. Soalan yang kedua kita menanyakan, kalau sekiranya 40 kambing ini semua sakit, satu kambing ini berapa harganya? Maka dikatakan dirhamain.
2 dirham. Jadi kambing sihat 4 dirham, kambing sakit 2 dirham. Jadi sekarang macam mana kita nak mengambil yang di pertengahan? Maka dia mengatakan qulna lahu hussila lana syatan sahihatan bi thalathati dirham. Jadi sekarang kita ambil kambing yang harganya 3 dirham. Jadi zakatnya adalah kambing yang harganya 3 dirham. Jadi ini yang dimasukkan pertengahan. Dia bukan yang 4 dan dia bukan 2. 4 dirham kita campur 2 dirham dapat 6 dirham. 6 dirham kita bagi 2 kita dapat 3 dirham. Maka dia mengeluarkan kambing yang harganya 3 dirham. Iaitu ini adalah jenis ini kambing yang bukan yang sihat kesemuanya dan bukan yang sakit yang kesemuanya. Maka dia adalah pertengahan. Dan dia punya harganya adalah 3 dirham. Mungkin kambing ini dia sihat tetapi harganya mungkin kambingnya kecil sedikit misalnya. Maka kita mengeluarkan yang ini sebagai zakat. Maka Islam tidak mewajibkan yang ini kita mengeluarkan yang terbaik. Tetapi pemilik boleh saja yang ini memilih untuk mengeluarkan yang terbaik. Itu adalah lebih baik dan itu akan mendapatkan ganjaran di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi di sini kita membicarakan tentang hukum ahkam. Itu berkenaan yang ini dengan nak mengeluarkan lebih ataupun nak mengeluarkan yang terbaik dan sebagainya. Itu semua yang ini balik yang ini kepada ketakwaan ini seseorang. Tetapi di sini kitab fikih ini membicarakan yang ini tentang hukum ahkam. Kalau sekiranya berlaku misalan ketidakpuasan hati dan sebagainya, maka diwajibkan dia mengeluarkan kambing yang harganya 3 dirham. Jadi ini adalah misal kita mengeluarkan kambing yang pertengahan. Kalau sekiranya sebahagian daripada kambingnya sihat dan sebahagian daripada kambingnya tidak sihat. Walau kanatis sihahu salasina lazimahu syatun tusawi salasata dirham. Misal ini yang kedua dia mengatakan kalau sekiranya yang sihat pula 30 ekor. Yang sihat ini 30 ekor. Dan dia mengatakan diwajibkan yakni dia mengeluarkan kambing yang harganya 3 dirham setengah. Sebab ini dimasukkan dalam qist. 30 ekor sihat, 10 ekor tidak sihat. Jadi kalau kesemuanya sihat, kita mengatakan satu kambing harganya 4 dirham. Kalau kesemuanya yang ini tidak sihat, satu kambing yang ini harganya 2 dirham. Tapi sekarang 30 sihat, 10 yang ini tidak sihat. 30 yang ini sihat, 10 yang ini tidak sihat. Maka dalam keadaan ini seperti ini disebabkan jumlah kesihatan kambing itu lebih banyak, maka bila kita membagikan iaitu 6 ini bahagian dan kita bagikan kepada 4, yang ini maksudnya kita bagikan 1/2. Sekarang ini kalau kita lihat 30 kambing dan 10 kambing, ini adalah 3/4 kan. Jadi 3/4 kita times 6. Bahagiannya 6 sebab 4 dirham dengan 2 dirham. Jadi 3/4 kita masukkan ini kepada 6, maka kita mendapatkan yakni 3/2. Kita mendapatkan 3/2. Jadi apa yang wajib adalah dia mengeluarkan kambing yang harganya 3/2 dirham. Jadi saya harap kita faham ya. Ini ada mathematical calculation ini sikit. Ini adalah misal yang ketiga. Selepas itu beliau mengatakan wa mata qawwamal jumlata wa akhraja sahihatan. Apabila yang ini dia melihat ini kepada harga dan dia memberikan takdir bagi harga dan dia mengeluarkan yang sihat, tusawi rubu' usyur kafa. Kalau sekiranya yang ini dia mengeluarkan yang ini sihat, yang mana harganya adalah 2 rubu' usyur ini adalah 2.5 ini persen. Kalau sekiranya yakni harganya sampai ini kepada yang sedemikian, maka tetap ini sah yakni. Ini kalau sekiranya balik ini kepada jumlah kambing yang sihat dan kambing yang tidak sihat, maka kita lihat ini nisbah. Walaupun yang ini dia sampai yang ini kepada nisbah yang kecil, maka dia mengeluarkan balik ini kepada nisbah. Maka penulis ini dia mengajarkan kepada kita bagaimana kita nak kira kalau sekiranya jumlah kambing yang sihat, jumlah kambing yang kurang sihat. Kadang-kadang jumlah kambing yang kurang sihat itu lebih, kadang-kadang jumlah kambing yang sihat itu lebih. Jadi kalau jumlah kambing yang kurang sihat itu lebih, maka harga yang dikeluarkan adalah harga yang lebih rendah daripada kalau sekiranya yang lebih adalah sihat. Na'am law kana sahihu fiha dunal wajib ajza'ahu
sahihatun wa maridah. Dan kalau sekiranya yang sihat itu dia mengatakan kurang yakni daripada apa yakni yang syarat yakni kewajipan yakni bagi kambing untuk dikeluarkan, maka dibolehkan yakni dia mengeluarkan yang sihat, dan juga dibolehkan dia mengeluarkan yakni yang yakni kurang, yang kurang yakni sihat. Ini kalau sekiranya apa yakni yang dia ada adalah yang tidak sihat, dan juga yang sihat yakni yang dia ada juga tidak memenuhi syarat ini kewajipan ini bagi kambing yang diwajibkan dia mengeluarkan dalam zakat, maka dibolehkan dia mengeluarkan kedua-duanya. Jadi insya-Allah ya, nampaknya masa pun dah 20 minit. Kita baca lagi sikit. Wa in kanat inasan aw dhukuran wa inasan lam yu'khadh fi fardiha illa untha. Kalau sekiranya semua yakni binatangnya yakni semua kambingnya misalan semua yakni betina, ataupun ada jantan ada betina, maka diwajibkan dia mengeluarkan betina, tidak dibolehkan dia mengeluarkan yang jantan. Illa ma taqaddama fi 25 inda faqdi binti makhad, melainkan pengecualian berkenaan dengan zakat unta. Kalau sekiranya seseorang itu diwajibkan bintu makhad tapi dia tidak ada bintu makhad, dibolehkan dia mengeluarkan ibn labun, dibolehkan dia mengeluarkan ibn labun. Begitu juga bila seseorang itu ada 30 lembu, maka dia mengeluarkan yakni satu yakni ekor lembu jantan. Wa fi khamsin minal ibil, begitu juga dibolehkan seseorang itu mengeluarkan unta jantan ibn labun kalau sekiranya dia ada 5 ekor unta. Dan begitu juga yakni wa tabi', yakni mengeluarkan yakni lembu yakni jantan, dan begitu juga kambing yakni jantan. Yakni kalau sekiranya seorang itu ada 5 yakni ekor unta, dia mengeluarkan yakni 1 ekor kambing, dibolehkan yakni dia mengeluarkan kambing yakni jantan, sama ada kambing biri-biri ataupun kambing yakni hutan. Wa in tamahadat zukuran ajza'ahu zakaru mutlaqan, tapi kalau semua kambing ni semua jantan, maka dibolehkan dia mengeluarkan yang jantan. Lakin yu'khadh fi 60 wa 30 ibnu labun, tetapi berkenaan dengan zakat ini unta, kalau dia nisabnya 36 yakni unta, maka apa yang diwajibkan adalah bintu labun. Tapi di sini dia mengatakan wa fi 60 wa 30 ibnu labun aktsaru qimatan min ibn labun yu'khadh fi 25 bi taqwim wan nisbah. Berkenaan yakni dengan kalau sekiranya seseorang itu mengeluarkan ibn labun bila dia ada misalan yakni 25 ekor unta, kalau dia tidak ada bintu makhad ini misalan, maka dia boleh hanya mengeluarkan ibn labun. Dia boleh mengeluarkan ibn labun kalau sekiranya dia tidak ada bintu makhad. Ini adalah kalau sekiranya untanya 25 seperti mana kita mengatakan. Tetapi berkenaan dengan ibn labun juga kita ada beza yakni dalam segi dia punya mutu yakni ibn labun itu. Jadi di sini ada perbezaan, yakni kalau kita mengeluarkan sesuatu binatang yakni yang jantan, kalau sekiranya kita mengeluarkan yang lebih misalan sepatutnya 25 ekor unta kita mengeluarkan yang betina, tapi disebabkan kita tidak ada betina, dibolehkan kita mengeluarkan yakni ibn labun. Jadi ibn labun ini yang kita ini mengeluarkan, walaupun mutunya ini tidak yakni begitu baik, begitu baik, maka tetap ini dibolehkan disebabkan yakni kita mengeluarkan yakni umur yakni yang lebih daripada yang biasa yang diwajibkan kita mengeluarkan. Wallahu a'lam bissawab. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.